Hai teman-teman, jumpa lagi dengan saya Dr. Tony Setiabudi, spesialis bedah tulang di Mount Elizabeth Hospital, Singapura. Lutut kita seringkali mengeluarkan bunyi-bunyi aneh seperti crack atau klik. Jika bunyi-bunyi ini tidak menyebabkan rasa sakit, Anda tidak perlu khawatir. Sebenarnya sampai sekarang tidak ada yang tahu secara pasti asal dari bunyi-bunyi di lutut ini. Bisa berasal dari otot, bisa berasal dari tendon atau ligamen, atau bahkan bisa berasal dari vacuum udara yang pop di persendian lutut. Tapi expert menyimpulkan jika tidak ada rasa sakit, ini adalah fenomena yang normal. Tetapi jika lutut Anda berbunyi dan menyebabkan rasa sakit, Anda perlu nonton video ini sampai selesai. Penyebab pertama adalah arthritis atau pengapuran. Pada pengapuran, permukaan sendi atau cartilage ini menjadi tipis dan menjadi kasar sehingga bergesekan dan menimbulkan bunyi-bunyi seperti crack atau sensasi seperti ada pasir di tengah-tengah sendi. Karena pengapuran ini adalah masalah proses penuaan, ini tidak bisa membaik tapi bisa memburuk. Rasa nyeri pertama-tama ringan, tetapi dengan berjalannya waktu, rasa nyeri ini bisa bertambah parah. Anda harus menjaga lutut Anda supaya tetap awet dan tidak cepat rusak dengan cara menjaga berat badan, berolahraga yang teratur, dan menghindari gerakan-gerakan yang merusak sendi lutut seperti jongkok atau mengangkat barang yang sangat berat. Penyebab kedua dari bunyi di lutut adalah cedera. Biasa ini terjadi saat berolahraga. Dua struktur yang paling sering cedera saat olahraga adalah ACL, anterior cruciate ligament, dan meniscus. ACL adalah salah satu ligamen yang menyetabilkan sendi lutut. Meniscus adalah bantalan di lutut. Kalau ACL putus atau meniscus ini robek, bisa menimbulkan bunyi pop. Dan setelah itu lutut menjadi bengkak dan sakit sekali. Kadang-kadang orang tersebut tidak bisa jalan karena rasa sakit yang sangat luar biasa. Masalah utama bukanlah rasa sakit, karena rasa sakit ini akan membaik dengan sendirinya dalam waktu beberapa minggu. Tetapi masalah utama adalah lututnya menjadi tidak stabil. Jika lutut tidak stabil dalam jangka panjang, ini dapat merusak struktur-struktur lutut yang lain seperti cartilage atau tulang rawan. Jika Anda mengalami hal ini, saya anjurkan untuk periksa ke dokter karena jika masalah ini ditangani dengan baik, ini akan mengurangi risiko cedera pada struktur lain di lutut. Penyebab ketiga adalah patah tulang di lutut. Hal ini menimbulkan suara crack dan rasa sakit yang luar biasa. Seringkali patah tulang ini terjadi karena jatuh dari ketinggian atau karena kecelakaan. Anda perlu periksa ke dokter untuk menangani masalah ini. Semoga informasi ini berguna bagi kalian semuanya. Jangan lupa subscribe, klik like, dan share video ini ke teman-teman yang lain. Dan sampai jumpa di video yang akan datang. Bye-bye.